Byenveni pour swiv Nouvel Sport. Ozordi nou konmans avek nouvel nasyonal basketball. Lekip Beau Vallon Heat i sanpyon konpetisyon Mini League e dan final yer zot ti fer viktwar 94-85 kont Premium Cobras. Zisteman, Beau Vallon in dir ki si zot anvi fini parmi bann meyer lekip dan Lig Nasyonal ki konmanse mwan prosen, zot merit rod serten zwer pli kalib pour kapab ed zot fer sa diferans. Zwer Beau Vallon, Nigel Catherine, pe resevwar lakoup venker Mini League avek en ansyen chairman Federasyon Basketball, Eric Savy. Pourtan dan sa final Mini League, se ti sanpyon lig 2017, Premium Cobra, ki demar byen, en pti pye dan zot kalite zwe, se zot ki reste for menm la, e zot pe fer byen dan defans, e zot kapab zis fer en pti pe bann sitiyasyon ki trakas en pti pe kalite zwe sa lekip Beau Vallon Heat. La, dan sa premye 10 minit zwe, sa lekip an blan, se zot ki annan lavantaz kot skor i konsernen, ti'n ariv 22-17. Dan dezyenm kar, toulede lekip ti pe rod sa meyer, pli bon fason pour zot kapab kontinyen donn sa bon performans. Me Beau Vallon Heat ti kapab fer byen la, parski zot ti kapab egaliz skor 28 partou. Depi la, en zwe pli dir, basket toulede kote ring, me sa lekip sorti Beau Vallon ti plis danzere, ki fer zot kapab met 24, Cobras i met 19, la ti'n ariv 41 partou apre 20 minit zwe. Deza dan trwazyenm kar, ankor skor i reste kole ziska 44 partou, me moman ki Beau Vallon, atraver zot bann zwer etranze, zot zis kapab met presyon en pti pe partou, la siman zot ti pe zwe byen dan defans e dan latak, se ti rann zwe lekip Cobra en pti pe konplike, sirtou avek bann basket 3 pwen. 56-53, fors Premium Cobra pour regroupe. Lantrener Dominique Pillay ti konsyan ki danze ti la, me i ti pe rod ankor lot solisyon pour anmenn plis pour son lekip. Pa vedir tou keksoz ki ti al byen apre, me ti senpleman vwar sa lekip Beau Vallon Heat mentenir en pli bon kalite zwe, sirtou ler zot reste lo zot sitiyasyon defans la, ki ti presyon preski zis kont antye. Apre 30 minit zwe, la sa lekip Beau Vallon Heat i pran en pti pe kontrol, 67-59. Katriyenm kar enn pli dir, zwe vin pli eksitan, sirtou ler ki Cobras i redwir sa skor pour fer 70-64. Me bann zwer lantrener Roy Noel i mentenir konsistan dan zot zwe, vedir la zot gard byen zot kalite dan defans, dan latak osi sa lekip ti pe byen mannye tou keksoz. Siman zot ti annan en pti pe sa lezer dominasyon, me sa pa vedir zot ti sa meyer lekip. Lafors en katriyenm kar avek bokou kalite, me sa lekip ki sorti Beau Vallon, se zot ki mentenir zot zwe, menm si par ler Cobras i pous en pti pe, me pa ti ase pour fer zot fer en diferans. La fodre dir dan sa 10 dernyen minit zwe, skor i reste tre pros, ler ki Premium Cobras i met 26, Beau Vallon Heat zot met 27. Alafen, se sa lekip ki baze Beau Vallon ki fer en diferans la dan sa final, zot pran 95 lo 84. Nou'n bezwen kit serten tempo, kit serten presyon lo Solo avek Dance. Akoz si zot ti antre dan game, nou ti pou ganny pake problenm pour nou come back. So, nou bezwen fer en kantite sakrifis, en kantite sakrifis lo kote defans rather than offense. Anyway, nou'n perdi konsantrasyon bann dernyen letan. Pour sela ki bann la in kapitaliz lo la, ki zot in score enn de trwa pwen krisyal ki'n open up the game. Selman overall, ti entertaining match, tou le de team. Felisit Beau Vallon pour zot win. Konpetisyon Zwe Lespwar pour bann lekol in terminen ozordi. Dernyen final ki ti lo progranm ti final volleyball, kot lekol Praslin Segonder pa'n kapab defann son tit sanpyon Zwe Lespwar pour bann garson. Dan final, sa lekip i perdi kont Anse Royale, me par kont pour bann fiy, Anse Royale, zot ki ti pe vin rod tit sanpyon sa zwe, ti sibi defet kont lekol La Digue, 2 set lo 1. Apre ranport premye set, lekol Anse Royale, ki menm souvan zot ti pran komann lo skor, pa ti pe montre sa menm kalite zwe ki zot ti donnen dan premye set, kot zot ti ranporte 25-18. La Digue ti'n vin en pe pli konsistan e menm pli agresiv, ti koste lo skor e menm egal 17 partou. A en moman donnen, Anse Royale ti bezwen profit lo fot oponan ki fer skor ti konmans esap zot, e letan ki zot fer lavantaz la, zot ti oblize tay deryer skor, me avek en La Digue ki ti'n vreman determinen, keksoz ti'n doub e menm difisil, sirtou avek bann senp pti fot ki zot ti pe fer. 27-25, La Digue i met match enn lo enn. Lot set ki ti swiv, vreman La Digue ti montre akoz zot in desann Mahé, sirtou letan Anse Royale ki pourtan ti annan tou sipor dan zot kote e kontinyen les keksoz sape, menm ki zot ti annan bann bon eleman e demontre byen zot skill. Keksoz pa ti reste dan zot faver e zot perdi sa final 18-16. Tre kontan akoz enn de fwa nou pa ankor sorti sanpyon, me selman nou'n dir sa nou pou fer li, e nou'n fer li. E kwa ki'n fer zot kapab ranport sa match? Nou'n train toulezour, nou'n ekoute, e nou'n fer sir nou fer nou game marse. E perdi premye set, ti kwa pour La Digue la? Nou pa ti per, nou ti konfidan, nou pou fer li. Bon, ler mon get mon bann marmay, fransman, zot in zwe byen premye set zot. Zis mon pa konnen si kekfwa lodyans ki pe met zot anba presyon. Selman mon tanzantan ler mon fer time out, mon dir zot zis relax. Prezan mwan menm, mon pa kapab met presyon lo mwan. Mon plito zis montre zot ki napa presyon lo mwan pour zot relax. Me selman ler ou gete annan marmay dan mon team ki zot sansib, zot sansib. Bon, eski ou war zot, zot perdi en lekar, ou war zot menm zot konmans plere, akoz menm ler i annan en konpetisyon ki nou ti al zwe, nou ti ganny, nou sorti premye Anse Royale. Fiy, garson, mon konnen tou tim pe vin all out pour nou, nou ti ekspekte sa. Selman la nou get La Digue, i donn en zoli match, e nou osi nou donn en tough game, en. Mon apresye. Wi, parey Miss Rachel Loze in dir, lo kote garson ti napa gran dout, Anse Royale li ti kont Praslin, lekip ki ti'n vin tou pour defann zot tit ranporte 2 an pase. Premye set, Praslin ti'n plito afebli, en zwe trankil, me Anse Royale ti servi tou zot resours e tou sans gannyen, sirtou dan latak e defans, ki ti permet bon rezilta. Kanta zot oponan, teknikman zot ti annan bokou pour ofer, me finisyon ti ankor bann pti problenm ki ti pe fer zot perdi dan bann pwen. Ki fer premye set ti dan faver Lekol Anse Royale, 25-14. Dezyenm set la ti en pe plis konbativite. Anse Royale ki ti'n donn bokou dan premye set, ti'n konmans montre defayans. Letan ki skor ti menm ariv lo egalite, 14 partou, ki montre ki Praslin ti'n kapab sanz sa zwe a nenport moman. Me ankor, Anse Royale determinen, ti annan en bon finisyon e prouve ki zot pli meyer, 25-21, Anse Royale i ranport final Zwe Lespwar 2018, 2 set 0. Wi, non, konpetisyon ase oke. Mon ti krwar Praslin vin tou pour nou, e nou vin moral anler, nou bat enn de tim la. Nou kapab pran nou lakoup anler dan sid. E avan, dan final, koman parkour ti ete? Wi, parkour ti ase oke, nou ganny de tim avan. Nou bate, nou ti pas Boileau, nou bat nou dan semifinal, e wi, erezman nou bat Anse Boileau, nou tou pour nou fer li la pour final, pour nou kapab gannyen. Nou sey nou mye, finalman, apre, Anse Royale i meyer. E nou felisit zot pour tou sa ki, zot zefor ki zot in fer. Mon annan sel keksoz pour dir, bann marmay Praslin, pa never give up, pa perdi nou determinasyon, kontinyen, keep on going. La bann vre en pti fot, de trwa fot bet, me konmsi fodre nou konmans ekout kanmarad aprezan. Fodre nou kominik plis ki avan la, e pour nou fer pli meyer ankor dan nouvo. Nou reste dan volleyball, dan match Lig dezyenm divizyon pour bann fanm ki'n zwe ozordi lo zimnaz La Promenade, i annan Mont Fleuri United ki'n fer viktwar 3 set lo 1 kont Breakaway dan match Lig pour bann fanm premye divizyon, e match dezyenm divizyon pour bann fanm, i annan La Digue United ki'n walkover CB Girls ki pa'n desann. Nou prosen size i foutbol, kot okenn ant sa trwa lekip, Saint Louis, Côte d'Or ek Red Star Defence Forces, ki parmi le trwa premye lo klasman Lig CPL, pa'n kapab fer viktwar dan premye rankont Lig dezyenm round. Pour Pour sanpyon lig 2017, Saint Louis, zot ti bezwen en penalti tar dan letan perdi pour zot kapab fer match draw kont Foresters. Saint Louis i toudmenm reste dezyenm lo klasman Lig SAPOL avek 26 pwen. Pour lekip Saint Louis an ble dan zot premye rankont, se ti kat penalti pour kapab bat Foresters. Donk, sanpyon lig 2017 ti konsyan ki danze i kapab la kont sa lekip ki baze Mont Fleuri, ki tou dernyerman in montre progre dan son zwe. Boner menm 8 minit dan sa rankont, gran boul defanser Danny Matlen, se ti bon parad keeper Kitson Cecile la ki anpes Saint Louis petet fer dega la dan sa premye lanmwatye, petet menm ouver skor. Saint Louis konmans tre byen, fors Foresters pour defann en pti pe byen ba la dan sa rankont. 10 minit dan zwe, lo zwe Jerick Vidot ki alert Elijah Tambour ki li i mank konpletman. Foresters ti en pti pe kwense la, pa kapab sorti. 16yenm minit zwe, touzour Saint Louis, e ler ki Kazimi cross, bon pour latet Vidot, zis byen pour keeper Cecile. Foresters pa kapab menm esey rod en latak, e 20 minit dan zwe, lo koufran Archie Lanliette, Tambour pa kapab met lo target, skor i ankor reste 0 partou. Presyon Saint Louis pran menm rezilta 25 minit zwe, ler ki Kazim i persiste dan kare penalti, ganny met ater par defanser Randall Moll, pour refri Alex Born, se ti penalti. Donk en pti pe la pour sa lekip Saint Louis. Tou ti'n tonm byen, kot la Kazim i refer zot annan en pti pe dominasyon kot gol i konsernen, bat keeper Cecile, skor ti'n ariv 1 lo 0. Pa vedir keksoz ti'n gannyen pour sa lekip an ble, trankil dan zwe, me 27yenm minit, ler ki Foresters i zis fer zot premye demaraz, boul tonm byen pour Tony Kizito, defanser Saint Louis i ganny bate tro fasil, keeper Michel li osi i pas dan ben, skor i vin egal 1 partou, vedir la sa rankont dezyenm round i relanse ant sa de lekip. Plito vwar Saint Louis refer, me Foresters ki transfer, parski 32yenm minit, Carlos Mondon ti pas byen lo lezel, moman ki keeper Michel i zis bit lo defanser Jean-Paul Adila, Francis Norris, li trankilman met zis en pti zefor pour fer skor vin 2 lo 1. Sa lekip an ble ti'n zis vwar zot boulverse dan zot kalite zwe, me pour Foresters, zot ti'n merit met Saint Louis lo tapi, sirman pran lavans 35yenm minit, ler ki defanser Danny Matlen li ganny bate, ki les Kizito byen pour labros dan pozisyon kler, me direk lo keeper Michel. Pourtan se ti sa lekip Saint Louis ki ti'n byen konmanse annan posesyon, me kot gol i konsernen, la Foresters ki ti pli meyer la dan sa 45 minit zwe, i fini 2 lo 1. Dan dezyenm lanmwatye, ou ti a krwar ki Saint Louis ti ankor dan sok, napa lorganizasyon dan zot zwe konpare avek premye lanmwatye. Toudswit, sa lekip Foresters ti pe tap tou pour en trwazyenm gol, e 75 minit dan zwe, defans laliny Saint Louis i vir anba lao, e ler ki Kizito li vwar byen Brendol Labrousse ki fer tou byen, apre boul ki pa trouv semen gol. Poto ki fer li sanz direksyon e Saint Louis i ganny sove. En dezyenm lanmwatye bokou trankil konpare avek sa lot oparavan. Foresters ti ankor pe mentenir zot lavans kot gol i konsernen 2 lo 1, e ler ki sa lekip ki baze Mont Fleuri ti'n krwar ki 3 pwen dan zot premye rankont dezyenm round, se ti tar dan match zot perdi, la ti'n donn 4 minit dan zwe, vedir letan perdi. Me ankor avek serten blesir ki Foresters ti pe anmennen, se ti 95yenm minit ki dapre refri Born, ti annan en zwe dir dan kare penalti, David Dorby ti'n aplike dan sa enn, alors se ti penalti pour sa lekip Saint Louis. Zafer ti'n zis met en pti pe tansyon dan sa rankont. Foresters pa ti tro kontan avek sa desizyon, me desizyon refri i touzour reste. E se ankor Kazim ki pou fer sir ki la St Louis i arive pran 1 pwen dan zot premye rankont dezyenm round lig, skor final 2 partou. Bon, performans Foresters, bon, ali i pe amelyore, me malerezman nou ganny bate avek refri. Premye round, kat penalti St Louis ganny avek refri, la i ganny ankor de pour St Louis kapab drop Foresters ozordi, be mon krwar refri zot bezwen aranz zot en pti gin. Bon, nou ti konnen avek Foresters i pou en game dir parey premye round. Nou'n fer de fot, in kout nou ser, e mon remersi bann zwer ki nou'n kapab come back kanmenm dan late, kanmenm ankor en penalti. Selman nou'n kapab annan sa fighting spirit pour nou kapab at least ganny en draw. En pti pe dan lig la, me pa get dezyenm round sirtou la. Bon, nou ti pe get dezyenm round avek bokou lespwar, me selman nou konnen nou pou tap dan dir, me selman mon krwar, mon annan konfyans dan nou lekip ki nou kapab fer byen. Ebyen, lo sa not mon termin Nouvel Spor pour ozordi, ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.